nega anandera chaku miao naya lo thagara ma tua so ra saku wenyana dadu ga danaya wa no toda wenyana dadu ga danaya kana wenyana dadu ga danaya jiwa wenyana dadu ga danaya kaya wenyana dadu ga danaya so nga naya tiburi ma buri ma kudala pisi ma pisi ma na kudala na dhamma na jaro satta naya so ra to jan ni thagara ne pya me no Purima purima kudala udo gada babhin Purima purima kudala dhamma udo gada babhin Songso jindo shishi do Logi kudo tada rata sirde adha dainda Nama khanda bisiriya go bhyaro mui Bisimana kudala na dhamma na udo dhambran babhin Paramaso jindo nao nao do kudo sehika uida Sirde adha dainda nama khanda bisiyo bandiya go bhyaro mui Anandara bisina udo karain babjin Dabjain na dagaundo anandara dhamma anandara Ubanai daya adewana nadi wigada Icha bisya dari rode Kuku adewame kubya kama weme Agu agu adewame bya bya adewame no Ada dua yang cacat dahme Icha bisya dari rode Anandara dari uzwado dari wide dabjin Jesu biuhangu biaro mui So burima burima kudala dhamma udo gada babjin Purada mau do gada babi, songso jindo, shishi do, logi udo tada rata, sirde ada denda, nama ganda, pisiriya go biaro mui, bisimana, kudala na damana udo dambram babi, paramaso jindo, nau do, kudo seika wita, sirde ada denda, nama ganda, pisiyo bandiya go biaro mui, anandara pisina udo karain babi, dabiya ina dagaundo, Nandara dhamma nandara Ubanai diya adiwana nadi wigada Icha bisya dadi rurwe Anandara dadi uzwado dadi wudi dhabjin Jesu bhyuangu bhyaro mui Di hari aku lho aku binyawara ne chusu ba no Di hari aku lho jana binyawara sulu ya re Purima purima kudala dhamma udo gada babjin Logi kudo tada rata songso meligu Sirde ada denda nama ganda Bisiri aku biaro mui Bisimana kudala na dhamma na udo dhamra babjin Dhani rase dongu ma uba se shiku Mega uba gogu poligu Sirde ada denda nama ganda Bisiri ubandi aku biaro mui Chau bisi be Chau bisi ga Anandara dhamma anandara ubanai diya gama nadi wigada gama biang So Purima kudala dhamma udo gada babjin Logi udo tadara da songso meligu Sirde ada denda nama ganda Bisiri aku biaro mui Bisimana jagada na dhamma na udo dhambram babjin Tani rana se dongu ma uba se shiku Mega uba gogu boligu Sirde ada denda nama ganda Bisiri ubandi aku biaro mui Anandara bisina udo Udo karain babjin Dabjain na yarara dagaundo Anandara dhamma anandara Ubanai diya gama nadi wigada Icha bisya dadi rurwe Anandara dadi uzwado Dadi wide dhabjin Chesu bhyuhangu bhyaro mui Eri yarara gama no Gama be nali wane so Poli gu ada do meli gu di nali rin wane no Ero janari muwane ne dua jam lo Gama di jathara ba Purima agudala dhamma udo gada babi Asongso jindo shishi do agudu say dwarata Sirde tada wita nama khanda Bisiri aku biaro mui Bisimana agudala na dhamma na udo dhamra babi Brahma so jindo nao do agudu say dwarata Sirde tada wita nama khanda Bisiri ubandi aku biaro mui Adi wana chau bisi so wow Purima kudala dhamma udo gada babin Songso jindo shishi do agudu say dwarata Sirde tada wita nama ganda Bisiri aku biaro mui Bisimana kudala na dhamma na udo dhambram babin Paramaso jindo nao do agudu say dwarata Sirde tada wita nama ganda Bisiri ubandi aku biaro mui Anandara bisina udo karain babin Dabjain na dagaundo anandara Anandara dhamma anandara ubanai diya adiwana nadi wigada Icha bisya dadi rurwe Anandara dadi uzwado dadi wide dhabjin Jesu bhyuhangu bhyaro mui
Purima purima agudala dhamma udvagada babhin agudusaidvarada sonzo sridaidada vidha namagana viziriyago vyaromui vizimana vyagadana dhamana udodhamram babhin dhaniranazaidongu maubazaishiku megaubagogu sridaidvinsadinda namagana visiobandiyago vyaromui ngabhyasi idro nandara dhamana ubanidhiya nadi vigada sume Purima purima agudala dhamma udvagada babhin agudusaidvara da sonzo sridaidada vidha namagana viziriyago vyaromui vizimana vyagadana dhamana udodhamram babhin dhaniranazaidongu maubazaishiku megaubagogu sridaidvinsadinda namagana viziobandiyago vyaromui anandara viziyana udvagarayin babhin dhavyanada gaundo anandara dhamanandara Ubane dia nadi wigara inga bisya dadi rorwe anandara dadi uzwa do dadi wide dabien jizi ubiyango biaro mui purima jagada dhamma udagada babien yanarui suri jendo shiji do ubase sadinda kriya se wida sridaya dadinda namagana bisiriyago biaro mui bisimana jagada dhamma udagadamram babien yanarui suri ne dagwa nau do ubase sadinda kriya Yaze wida zirde ada denda nama gana bisa ubandi aku biaro mui bapa we mana adi wana weno caw biasi soja unzo purima jagada dama udagada babi ya naru suri jendo sije do wibade zadenda kriya ze wida zirde ada denda nama gana bisa aku biaro mui Bisimana jagadana dhamana udodhamram babhin Dayanarvi sudini dhagwa nau do vipase sadinda kriya se vida sridaya dadinda namagana visiobandiyago vyaro mui Anandara visiyana udhokarayin babhin dhabhyayana yadara dhagaundo Nandara dhamanandara ubanidhiya adivana nadi vigada Ichao bisya dadi rorwe Anandara dadi uzuado dadi vide dhabhyen Jesu vyuhango vyaro mui Yathara abruro adivana shikri nagri ma no Ero diya vipab abharat vajamlo vipab Si vipab nao vipab shedde abhyagra akhaita ma solo si Adivana mayane net vajamlo adivana di yathara abhyabare Purima jagada dhamma udagada babhin gautam norra wazan Pisiriyago biaro mui gautam norra wazan Pisiriyago biaro mui Bisimana gudalana dhamana udadhamram babhin Magudo brahma zo sridaya dadinda Magudo siya su yudain me tera su leto Magudo se shiku brahma zo sridaya dadinda Namagana bisiobandiyago biaro mui Boma ngabisi su me Purima jagada dhamma udagada babhin Odom no rawozan Bisiriyago biaro mui Bisimana gudalana dhamana udadhamram babhin Magudo se shiku brahma zo sridaya dadinda Namagana bisiobandiyago Bandiago biaro mui anandara bisina udagarayin babhin dhabhyayana dhagaundo anandara dhamanandara ubanidhiya nadi vigara inga bisya dadi rorwe anandara dadi uzuado dadi vide dhabhyin jesu vyuhango biaro mui purima jagada agudusaidvara da brahma so byaung so lai so ja unzo purima jagada dhamma udagada babhin odom no rawozan bisiri Namakana bisiri aku namakana bala. Poin sahur emak bala dalam ni, jadi mo. Namakana bala emak tuan nenek ibu biasa. Tapi lo sedih kan sahur. Namakana emak bayi sedih dekat biasa mo lah. Ada namakana, tuh dia poin sahur. Purima pada lo. Purima jagada dhamma udagada babhin yuyu basura biasa, no. Nama kana orang no rawazan biziri aku biar orang mui nama kana bau no, elok teh makan lah sen, teh makan lah lebih banyak biar, kau ni dewi daru dia aga witi asari mama lah, outdoor suraga hari biasa orang witi ujiwe lah no, menor rawazan ga menor orang witi ujiwe lah, orang mana, elok si dia di naud dia, si dia mah bau sen, si dia di anak bizi muda fene era. Oh, biar mah, biar ho, biar mah,
Purima Murima Jagada Damaudo Gada Bavin Odom Nora Wazan Namagana Biziriago Biaro Mui Namagana Dura Banabara Tu Yashi Mesele Dibana Bajira Huh? Sarabara O Dua Odom Nora Wazan Wala Odom Nora Wazan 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 Tatha wada bani sanda BD wazida sanda wiriya wazida tatha wada bani barero sanda BD wazida la tatha wada bani sanda BD wazida na sanda BD jendo nyata mas dede belau do serba na ke era era ubalu kholes eh nama khanda dasolu jen sih dede era sih sih dede di le nono sih dede gua nana dari ne jizu biu no era lima ta era suwa Purima Purima Jagada Dhamma Udogada Bhavyen Odom Nora Wazan Namagana Vizidiyago Vyaro Mui Vizimana Vizimana Agudalana Dhamana Udodamram Bhavyen Agudosei Dwarada Brahmazo Sirde Dada Vida Namagana Vizidiyago Vyaro Mui Ananara Vizina Udogarayim Bhavyen Dabhyayna Dagaundo Ananara Bandara ubane dia nadi wigada inga bisya dadi rorwe ananara dadi uzwa do dadi wide dabi jadi biang obja romi aga jaro golong media golong lo ananara mio kono bisi lo pare adi wana kama golong bangun lo kono bisi bi pare era uro poin sa ura masu yu dai me era si meru ma rama bisu ena era jia mano era yedan yedan dama na udo gada babsi yedan yedan dama na udo babsi ani yama absi dua ani yama daramu yadaramu ani yadarari ani yadarari ani yama darabsi lumbo ani yama absi yana yusuri jindo shi do seri yogo da seri dai dui binyada nama kana bisri yago biaro mui nama kana dia bisri yago barero biaro mui daga debiro du ananara kongso nga bisri ye bisri bisri yoba dora desha daimeno Yee dama udo babi ani yama abi yana yusuni duka nono do sere yuku sere yudu minya ta nama kana bisi yoba ni yaku biaro mi sere sere tiga dama udo babi anana ra bisi yoba nama kana ti yoku biaro mi dide dama udo gada babi ni yama abi dide dan yee dan dama na udo babi ma abi do tu boha na yano jeni dide yade yabe dide dama yee dan dama yama abi do dide dan dama na ngajaro yee dama yama abi do hola dide dama yaro bana maro Yidan yidan dama namye ma abido, didan didan dama naga, yidan ma abye ma abido, alu dua. Dayam lu didan didan dama na udo, dambaran babye, niya ma abye yi, didi dama udo, gada babye, niya ma abye, yidan yidan dama na udo, babye ma abido, yana yuzuri jino, shi do, seri yuku da seri dwe minyata, nama kana, bisidi yaku biya romui, didan didan dama na udo, dambaran babye, niya ma abye, yidan ma udo, babye ma abido, yana yuzuri jino, wa no no do, parero. Seri yogo ze seri dai dui minya da nama kana bisi yoban dia go biado minya nana bisi na nana ra bana bisi do kona bisi a de wana gama ero a lere te e so da kaja do bo bali bi yi so lo jin ma swe u so da di bali li li ji ji bi do so bo no ji ji bi do so so yedan yedan dama na udo ba bi yedan yedan dama na udo ba bi a niya ma a bi yana rui zuri jin do shi shi do seri yogo ze seri dai dui minya da Nama ganda bisriyago biaro mui Yeye dama udo babyen aniyama abyen Yanaru isuri dagwa nao nao do Zeri yogo ze zeri day dui binyata Nama ganda bisriyago bandiyago biaro mui Seida zeri diga dama udo babyen Ananara bisriyago ban nama ganda diyago biaro mui Dede dama udo gada babyen niyama abyen Yedan yedan dama na udo babyen ma abido Yanaru isuri jendo Shiji do seri yogo ze zidai dui binyata Nama ganda bisriyago biaro mui Yedidan didan dama na udo dambaran babyen Niyama abyen yedama udo babyen ma abido Yanaru izuri ni dagwa nao nao do seri yogo ze zidai dui binyata Nama ganda bisriyago bandiyago biaro mui Ananara bisina udo karayin babyen Dabyayna yarara dagaundo Ananara dama nanara ubane daya Dewana gama nadi wigara Ikhuna bisya dadi rorwe Ananara dadi uzwado Dadi wide dabyen Jidu biwango biaro mui Era jadhara adewana gama nabiasi Jana ngabiasi ga jadhara lomba ba Kasi ba bira Biro Dabira ro Erima Sagwe nyana dadu dan dam yodaka sadama biala
Saku wenyana daru dan tamu rukasa dhamma sayi do babhin Saku wenyani tamreisan a Tamreisan di tanirana a Jesu bihangu biaro mu'i Dabiraro Pisiyan nai di dhamma miya swabhyasin kuro miya Pali roku den horen niya liga Di niya liwe Di abya niya liwe Ayo Di abya niya liwe Dua namala Piyansa wenyaya Tamreisan ya tanirana ya Pali roma deng hora dulu dave, ero sakuwenya nada du dan tamyo rukasa dama sakuwenya nada du dan tamyo rukasa dama manoda du ya dan tamyo rukanesa dama na ananara bisi na bisi yo manoda du dan tamyo rukasa dama manowenya nada du ya dan tamyo rukanesa dama na ananara bisi na bisi yo jolai kaya wenya nada du dan tamyo rukasa dama Manoda duya dan tamyo rukanesa damana ananara bisi na bisi yo Manoda du dan tamyo rukasa dama Mano wenyana da duya dan tamyo rukanesa damana ananara bisi na bisi yo Eri lo jizu biu hangu biya biro Toma nao na ide eri ye dan dirana ya nao maso yin Dan dirana di oto a oto di zo a zo di dara yon a idu sa di pin Horo mule yin horo muden laye su alaye zura bada belu jom ne ho me zo yin ho den ne de ho den ba laye da ne ma su do li de ma su do li ma ho do li su den laye ma su do li su a do le ma su do li ho den ba laye da ne ma ho bi me lu le be ma ho le be ti nai lao de belu le zura tho nau ma i nau ma su a bi do ni pin ti ya gong hi hu ywe be nau ma do tan di ra nai nau ma lo byo da na Aro dani rana noga zua bido ni pien dia gong ihu peni u di dia mana so eh pensa wenyi damrezai dani rana aji du biu rau tau chen abie nau nau ni di lebe eri ni dai me di lau babi suro ajin chou ne sura kali di nai lau ma ajin chou are do dai be ma mana ajin chou ne sura kali ro di nai lau ma me di nai ne lu dua ajin chou le kaja ro eri chou aju ma na fu Ero di nai lau de lu go ajin ma chou wene aji e iwe cha ne pian no le bale ro ฉะอยู่มะนาวเนาะเออมะตีနိုင်တော့မตีနိုင်တော့တဲ့လူကိုအကျဉ်းသွားချုံရင်လဲချုံအောင်อยู่မနာဘူးဟုတ်လားတီးနိုင်တော့တဲ့လူကိုအကျဉ်းချက်ပြရင်လဲချက်အောင်อยู่မနာဘူးเนาะအဲ့ဒါလေးမှတ်ချက်လေးမှတ်ခဲ့ပါဟုတ်လားဒါဒေသနာနေဖရာဒေသနာအားပေါ်ပါလေဖရာနာနာနေရနာနာနေရကိုဝီတော်ပေါ့เนาะနီးမျိုးမျိုးမှာကျွမ်းကျင်တော်မူတယ်မြတ်စွာဘုရားအဲ့တော့ဒါတပည့်တော်တို့ကနားမလဲလို့တကယ်တော့နားလဲလို့ရှင် ตัวบริบ่าวบ่าวตะคาเด้อโอ้แม่ติพูดิแม่ปั้นผูปั้นป่วนตัวเนาะเออนามแล้วบาบิรู้เด้อสรุปปทปรมาปกุฤหลาเราไม่ติบาบ่กูรอเอ๊ะบาบ่กูรอปทปรมาฮอดล่ะสาเน่เวบาเด้อรอบวะไก่ซ้อมแม่ปกุฤอยู่ล่ะตะบ่บ่รอมล่ะเออเออีน้อมมาซัวพี่ตัวนี้เพียงเตยโกอินทีเดนาโกช้องน่อช้องน่อมุอีเดนาโกช้องน่อมุอีตะนี้ลี Puri ma puri ma sa hi do ni pien ten ju a yi hu yue ma ho a a ra li ma ta da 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 o chen mya ru sa yue de mo wi ya de no nei ti ya de ya le sa yue de ya yai do yai pi ne baru ma pien ya de lo a ra da le de ya adhibe le de a ra the pi lai me mi lo chin lo chin yin sa mo wa ga balu mi mle so ro a ro ye tan dhamma na anandara ye ye dhamma ubbesan ni saita siriti ga dhamma Di di dama di dan dama na dua dua belu biom na se oh di bok sa ro di nase ma be tan di dana di wo to di zo a di dada yo a jizu biu hango a be jang horo mo mude ni lo me lo jin na horo mo mude ni lo me lo jin so tan di dana ma i nau ga lo hara i nau ga so a bi do ni be ga di dana jela do ba lo hara ma ra do I nau ga suwa bido ni pien dia gong i hu yue di tena gu chong dong mu i a pi ma na di tena tong ma be hola so deni li buri ma sa shi do ni pien ten ju a i hu yue ten ju de sura ba lau bi ba bi lo su la biora to ba bora no ten ju sura ba biora no ten ju sura jen de ten ju biora ma no ten ga shen di tuen ju a gong i wa e di te ma a jong wen to a bi to ba bora ten ju a i sura ba biora no ติ้นอยู่ติ้นอยู่ဆိုတာတော့ဘာရောအဘိဓမ္မာ9ကျမ်းဒီကျမ်းလေးထဲမှာအကျုံးဝင်တယ်ဆိုလိုတာပြောတာသဘောပေါက်တယ်မလားติ้นอยู่ဆိုတာဘာပြောอ่ะအဘိဓမ္မာ9ကျမ်းမှာပါတယ်အစီအနှစ်တို့သည်ဤအဘိဓမ္မထနာမည်ဟောဘိဓမ္မထတင်ကဟာပါဆိုဟုတ်တယ်မလားဘာလဲတော့ဘိဓမ္မထတင်ကအဘိဓမ္မအဘိဓမ္မာ9ကျမ်းမှာလာတဲ့အထ
anak je dek asi anak dek gua tengah ha baru lor. Eh di jalan mana tengah utara, ada lima dah. Ada tengah ayu huye maha. Tapi apa bahu zaman jadi ya, terus terus ina macam ni. Tapi zaman ini nak muka suami doa ni pun dia gawai huye, dia nak aku condong mui. Dan ni li buri ma sahij doa ni na tengah ayu huye maha dah. Ada nani, ada lima dah. Nani pun ama. Erodan itu nadi wotoh di zoh azoh di rayon a, ciri ubi bongo, biasa ni dia dah balik dona, abeh jauh horam ubu madani lome, inau gazua bido ni bentia gomi huye, ti lau babi, mahole ti lau babi, molo mahora apa, ti lo, pemalu jawab yang balik dong, mahole, erod suge bide ni ne, ti lau babi, mo mahora apa, naruku a, eri mahore hari ya, buri ma sare, cakum yang ni ma. Pabi, pabi dah molo, mahora bah, sudah pemalu deh bema. Aro, ini nawan ini na isu aghe bido biasa wenyendi, dam reisain di, dan ini na a. Yesus biu bongo biarlah itu ni ado atau agelipsin, weri dapa ti laut lido jo. Nayaan ni datna ni goda dedua, pabi we datna dan kei dan datna rogo condo mui. Biro. Puri ma puri ma gudala damadi adi geesa sata neye. Cakup yang ni no? Cakup yang ni jangan rukunah biobi mala. Saku wenyana ga, dan ni. Tora wenyana dadu ga, dan ni biala. Kaya wenyana dadu ga, dan ni. Soro, apa ni do? Ngani di puri ma gudala sare hari aja lo. Cakup yang madala dan ni mulo. Sade neye puri ma gudala damasa ira. Cakup yang ni de ma. Ta eri mabiyake redan irena di gotoa Goto di zo a zo di drayon A jizu biu bong sare asi asin dogo Tengi dan tenyu agomi wababi bi mo Lewe Gala, iti bi lewe Ida i bisya ni deta ma nao da Biasin kuro miya deta naro den horo mamu abba Iri do wiri da ba valero Tiba Yang Allah tu ya pao mi Luya ro valero Ta we sinya lo samwe pao ne no Ejarah. Nau dah kuat. Yeda damana. Ananda yeda dama obesan. Yeda zirdika dama dedan damana. Ananda bisi na bisi o. Asongdali. Eri asongda Bali doriu. Balu khodle lu melu sih. Tapi dambi ananda bisi a damana. Tengki balakana di. Wodan. Dilo. Tiba mana? So kadain do. Ananda bisi roi, tengke balak nago, piaan donga. Dah darah ya tu liri, tetapi sama jira buzulujen. Adai be tau no thara, masih buzulne. Adai be saudanya no tau deh. Dah meru no, kau ni lekau mau le, kau ni lekau di belu le kau lempa bu. Dah meru no ayah kau garo, kau lompa si dai deh. Cita dah cita dua jam lo. Eh ni mah mego mego dia. Kau ni dah, bos kata cai dah bu. Biar mah dougulas eh, kau dou le, yidan dah mana sah itu. Biasanya ni dia tahu, yizan damana sah si itu, asalnya balik doja gua, abeh jauh, thaman ini horror muka badan ini lume, kadain tu nanda bisi tu ideng, balik kan aku biasan doa, agai thaman nanda bisi ya, asalnya nali masuk, belur aja, kadain tu thaman nanda bisi tu ideng balik kan aku, susu jilam mana ni lah, hola, toh bola, toh thaman nanda mami resuin, nanda tu apa sih ni lah, hola, ha thaman nanda mira, benar nanda lafi ni lah, jenih, hola, elo nanda rana solusinya. Kadain doa nara bisi itu dengan balak nahu biasa jengah. Taman nara tu kadain doa taman nara bisi dengan balak nahu biasa jengah. Mana biasa? Di belakang duriya saya samuai si dengan cara di belakang dengan lain dah. Udiri, kurori hiji tu mampir bangsi. Udiri ni dewa tu apa yang gacan? Ia tak hiji lah. Nasi ni 20. Apa? Cawan mana punya yang day mah? Jadi orang orang guru liri wo, pemimpinnya dead harus lor. Tapi bay dari itu dom juga lah. Mulai jangan ni dah lor jangan ni, tengah dari ni. Oh biasa dah hehe, okay mana macam bi macam era time jauh ni nak bi dah, era turun level pemain, tapi kalau jitu sabja buli dah baru buzi boleh, era ni dah lulu, kan ya uin doa ro, mana dia dia doa korang sura, dia doa ro dah magri gawo, hala,
tuh baru cecok gak meh, cowok mau usen ini baga hambaga gak meh, soalnya orang guru liri aro, pioyi gak meh aro, lucin liu boleh, aro, tapi baru dini ya kaca lucin le, ni ni SMP aro, si ni aro nene, jodoh ni baru susah sangat aro, guru dia aro, dejo sama yang wasi lah mesti, no, odeh, no, hebat ane maro, sama hari aro, hala, covid jangan doa lepas, nengai jangan doa. เจ้ากูรู้เลยเจ้าเนี่ยด้วยเลยโอ้ล่ะส่วนเจ้ากูรู้เลยเอ้ยผมยังสาวว่าลูกไม่ได้หรอกว่าไหนไงเจ้าเนี่ยล่ะก็แต่เจ้ากูรู้เลยเจ้าเนี่ยด้วยเลยโอ้ล่ะส่วนเจ้ากูรู้เลยเอ้ยผมยังสาวว่าลูกไม่ได้หรอกว่าไหนไงเจ้าเนี่ยล่ะก็แต่เจ้ากูรู้เลยเจ้าเนี่ยด้วยเลยโอ้ล่ะส่วนเจ้ากูรู้เลยเอ้ยผมยังสาวว่าลูกไม่ได้หรอกว่าไหนไงเจ้าเนี่ยล่ะก็แต่เจ้ากูรู้เลยเจ้าเนี่ยด้วยเลยโอ้ล่ะส่
lagang ubara yawa lagang dado long zong do mabo leba asinya dado binzo gara bridani nama gana ria wodu tazo asinya lagang asinya nama gana seida zayo bridani gam zayo lagang dado long zong do budi bridani nama gana leba asinya lagang ubara yawa lagang dado long zong do mabo leba Acinya ada do binso garabri dani nama gana hariawo tu. Kembali dua orang ini lebar yo. So sadaro gana arubin. So dahaza da bisyo di. Sadaro gana arubino inya menya dahaza da bisyo na bisyo. Sadaro mabuda inya menya dahaza da bisyo na bisyo. O gande gande nama ruba inya menya dasa da bisyo na bisyo seda zede di gadama seda temu dana na ruba na dasa da bisyo na bisyo mahuda ubara ruba na dasa da bisyo na bisyo rubi no dama arubi na dama na genzi gale dasa da bisyo na bisyo genzi gale na dasa da bisyo na bisyo အဲ့အနက်ကအနက်ကတော့နည်းနည်းတော့ပေးကြည့်ပါဦးစဒါရောလေးပါးကုံသောအာရူဘီနောနံဖြစ်ကုံသောခန္ဓာခန္ဓာတို့သည်စဒါရောရင်ပြီးအာရူဘီနောပြီးပြီးတော့ခန္ဓာပဲအညာမညာအညာမညာတအချင်းချင်းအာဒဏိအညာမညာအညောအညာတတဘာတိတဘာအာဘယ်လိုပြောမလဲ အညာမညာအညာမညာတအချင်းအာဒဏိတအချင်းချင်းအာဒဏိအညာမညာအညောအညာတတဘာတိတဘာအာသာဇာတပစ္စည်းနာသွားနော်ပြီးတော့ဇဒါရောလေးပါးကုံသောမာဘူဒာမာဘုဒ္ဓတို့သည်အညာမညာအညာမညာတအချင်းချင်းအာဩကန်ဒိကနေပင်စောကာရပရိသန္တိခဏနိုင်ပရိသန္တိခဏပေါင်းမြောက်များစွာတဲကဟရယဝတ္ထုနဲ့ပစ္စည်းပစ္စုပ္ပန်ဖြစ်နိုင်တဲ့ပရိသန္တိအမျိုးအစားသည်ဗာပရိသန္တိလည်းလိုမဲ့ ပင်ဇောကာရပရိသန္တိအဲ့တော့ဥက္ကန္တိခဏိပရိသန္တိခဏဆိုတာဘယ်ပရိသန္တိခဏလဲလို့မေးလို့ရှိရင်တခြားသောပရိသန္တိခဏအဲ့တော့ဤကောကာရပရိသန္တိခဏမဟုတ်ဘူးစုတောကာရပရိသန္တိခဏမဟုတ်ဘူးဝေပရိသန္တိခဏလဲပင်ဇောကာရပရိသန္တိခဏဥက္ကန္တိခဏိပင်ဇောကာရပရိသန္တိခဏနိုင်နာမရူပံပင်ဇောကာရပရိသန္တိနာမခန္ဓာဟရယဝတ္ထုသည်အညာမညာအညာမညာတအချင်းချင်းအာ နာမရူပံပင်စောကာရပရိသန္တိနာမခန္ဓာဟရယဝတ္ထုသည်နာမယကပင်စောကာရပရိသန္တိနာမခန္ဓာရူပယကဟရယဝတ္ထုယောကုန်လုံးမဟုတ်ဘူးနော်ဟရယဝတ္ထုပဲအညာမညာအညာမညာတအချင်းချင်းအာဆိုပါဦးဗျစတ္တာရောလေးပါးကုန်သောအာရူပိနောနံမြေကုန်သောခန္ဓာခန္ဓာတို့သည်အညာမညာအညာမညာတအချင်းချင်းအာ တဏိညာမညာညာအညောညာတာတဘာတိတဘာသာသာတာပစ္စေနာသာသာတာပစ္စယသတိဖြင့်ပစ္စယဥပကာရကောကျေစုပြုတတ်သည်ဟောတိဖြင့်စန္တာရောလေးပါးကုန်သောမာဘုဒ္ဓမာဘုရောတိအညာမညာညာမညာတာအချင်းချင်းအား
ตาสะดาปิสิณาตาสะดาปิสยะตริภิญปิสโยឧបการะโกโหติภิญโอกันเดกะเนปิสโสการะปริตันเนกะนะนายนามรูปังปิสโสการะปริตันเนนามกะนะอริยะวุฑุติอิญญะเมญญะอิญญะเมญญะตาฉินจินอาตาสะดาปิสิณาตาสะดาปิสยะตริภิญปิสโยឧបการะโกเจตุปุฑะติโหติภิญ ပြီးတော့စေတသိက္ခာစေတသိက္ခာပြေကုံတော်ဓမ္မအရူပဥပ္ပ၄ခုကျင်တော်အရူပဥပ္ပ၄ခုတွင်မဇဝိညာဉ်တစေယန္တာရိစုတိကျင်တော်စေခုနစက်၅ခုစေတသိက်တွင်ပညာတာနာမကဏ္ဍရိုသည်စေတသမုဒ္ဒနာနံစေလျင်ဖြစ်ကြောင်းရှိကုန်သောရူပနံစေတသယုတ်တို့အားအထာကရဏီဒီအထာကရဏီပဲကောင်းတယ်စေယဏီအပစီယဏီကဘာလို့မကောင်းတာလဲလို့မေးလို့ရှင်နည်းနည်းလေးအရာကရိုင်းပါကောက်တဲ့ခါနဲ့အစင်မပြေဘူးရှင်နော် เซมิวกระไรบะตั้วกอกได้คาจะโลจินโดจะเนี่ยอาจารย์เนี่ยอุปยามะตู้โกตั้วกอกไล่โลชิยอืมตู้อ่ะตะบี้รอโดดีมาดีเสดสะอุปริตันนี่กัมมะซายุคก็เลยเสดสะยุคก็ไปอยู่ดากะตะบี้รอโดโหอถากระอโลยะส่วนเสดสะยุคไปอยู่เลยอาจารย์มะโลตะบี้รอว่าอาจารย์เนี่ยโหอยากอกก็นํายูนํายูกอกปะมั้ยเอ้าจ่ายดาวอยู่ยุติชิดอบ่เนาะยุติชิได้หาอยู่บ่เลยเอ้อดีอ่ะกระไรบะกะโห ဒီစေတသိက္ခာဓမ္မစေတသမုဋ္ဌာနန္တရူပနံဆိုတာနန္တရားသည့်ယုတ်တရားကြီးစုပြီးတာပဲတကယ်တမ်းကြည့်လို့ရှင်ဒီရဲ့အပေါ်ကပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံနေဟံနေထားလေးကိုကြည့်လိုက်လို့ရှင်တပည့်တော်တို့သာသနာဝေပြုတ်တဲ့သောတာသင်္ချာအတိုင်းရေးတာဗေဒန်ရေးတာတော့သာသနာဝေပြုတ်တဲ့သောတာသင်္ချာအတိုင်းလို့ဗေဒန်တော့ဒီမှာလေးပြအောင်မှာသာသနာဝေပြုတ်တာဒီမှာ စေတသာပရိသန္တေကမ္မဇာယောဒတ်တော်ပိသောကရဘုံနဲ့ဖြစ်တော်အခါအာရူပဥပ္ပလေကုဒွေမဇဝိညာဉ်ရဲ့ယန္တာယဇုရိကျင်တော်ပိုတိပရိသန္တေနာမကနာ၄ပါးအချင်းရတတ်တော်ဒီအချင်းရတတ်တော်မပါဘူးပေါ့လေအဲ့ဒါလေအဲ့ဒါလေဒါကြောင့်မလို့အာရူပဥပ္ပလေကုပိသောကရဘုံနဲ့ဖြစ်တော်အခါဟုတ်ပြီတဲ့နာမပါဘူးပါလေအဲ့တော့အာရူပဥပ္ပလေကုဒွေမဇဝိညာဉ်တစေယန္တာရိဇုရိကျင်တော်စေခုနစက်၅ခုစေတသိက်ဒွေမိ
beritanya gamza yodoa. Saya niya bau jibi lo kau kere suraro. Macet lo yidin. Tapi thagra dua garo macet bare. Thagra dua garo. Saya dah sih di gari. Bawa dia sadaro kanda suraro. Alu surare. Tapi mulu bawa dia sadaro kanda suraro. Dia beritanya gamza yogo no. Saya dah yogo nebezwa. Era jama bisi ada dia. Cau bisi gaya. No mulu jen. Kono bisi jen. Kalau beritanya telu jen. Inya minya gue mulu. Kono bisi jen. Ada cau bare bare. Tapi ya kau siapa? Widi dengan Mara demi ya kau dah jangan lu lu Dewi lo sih deh. Tena boleh, soalnya Dewi lo lekong kong lo, mau wibang ya gua lah. Ada, memang baru wibang lah, memang bah ijen sih deh tu lo jual ni waktu. Ada dah yaudah zaman video zaman udah lah dengan kaji bu, no? Ada video Mahabuddha Mahabuddho di ubara rubana ubara yaudo a, kerja ni baik betul aja. So Sena sena tiga, sena sena tiga kondo dhamma Aruba uba legu Pongya no bin sokara bonan pi doa kalu te zijin na bong bore no? So Aruba uba legu dwi bin sa wenyin da se yan aru izu di jin do Se kona se ngaku sere te dwi bin nyata na me kan aru di Se da da mo da na na se liye bin jau si kondo ruba na Se da sa yo doa dani ga Saya zayo beri dana kem zayo doa tak zada bisi na tak zada bisi ada di bin bisi apa garago. Ada orang kata ni loja anda bija bazaruin. Saya zayo dicerai you siapa ni jaja bija bazaruin. Baru lo saya zayo beri dana kem zayo nacer long you ada lima ha. Ubah sahaja cini jio no ubah sah benar tu abah benar ni memdi. Ola, tazo mahabuddha mahabuddho di ubara rubana ubara yodoa. Tasa da bisyena, tasa da bisya dari bin bisya ubagar ko. Yesus juga dihodi bi, hodi barero, bi. Erana orang gua rubi no yobie gono dama haria wuduro di, haria wuduro tak kure yura no, haria wuduro di arubi nanam bi gono dama nan binzo gara beri dani nama ganaru a, kenzi gale beri dani galanai, kenzi gale Pawadi galanai, rodah zara bisi na bisi odi dua. Hari awo tu ga, hari awo tu zure yau dia di. Tapi lor,
โอ้นันทยาโกจีซุปิゅနိုင်တယ်နေရာဆိုလို့ဘယ်နေရာမှာလဲဘယ်ကာလမှာပဲလို့မင်းပရိသန်နေကာလမှာပဲအဲ့ဒါနန္တရာကိုကြီးစုပြုနိုင်တယ်အဲ့ဒါရုတ်တရားကနန္တရာကိုဟရယဝတုတရားဒီပြဇောကရပရိသန်နာမကန္နာအာကြီးစုပြုနိုင်တယ်ကာလအနေနဲ့ဗါတယ်တော့အဲ့ဒါမာရန်ရောဆိုပြီးတော့ဘုန်းကြီးကဘုန်းကြီးစာအုပ်ထဲမှာခေါင်းစည်းလေးနော်ဗါတယ်တော့မာရန်ရောတဲ့ဘုန်းကြီးဗါတော်တော့မာရန်ထေသနာရောတဲ့ အဲ့ဒါညဘုရားဆင်းလုံးရတာဟုတ်လားအဲ့ဆင်းလုံးရအောင်လားဆင်းသာဇာတပစ္စည်းဝေမာရန်တော်ပါဠိတော်ကိုရေးခဲ့ပါအဲ့ဒါနော်မာရန်တော်နိဒသနာကာရပြပမာရန်တော်ပါမာရန်တော်နိဒသနာကာရပြပါပါတယ်ဘယ်လိုဆိုရူဘီနောဓမ္မအရူဘီနံဓမ္မနံဂင်စီကာလေသာဇာတပစ္စည်းနာပစ္စည်းယောဂင်စီကာလေနာသာဇာတပစ္စည်းနာပစ္စည်းယောအနက်ပြပါအောင်ဆိုရူဘီနောယုတ်ပြေကုန်တော် ဓမ္မရယဝတုတို့သည်အာရူပိနံနံမြေကုန်သောဓမ္မနံပြင်သောကရပရိသန္တိနာမကနာရုအကိဉ္စီကာလေပရိသန္တိကာလနံသာဇာတပစ္စည်းနာသာဇာတပစ္စည်းယသတိဖြင့်ပြင်သောဥပကာရကောကျေစုပြုတတ်သည်ဟောတိဖြင့်ကိဉ္စီကာလေဘောတိကာလနံသာဇာတပစ္စည်းနာသာဇာတပစ္စည်းယသတိဖြင့်ပြင်သောဥပကာရကောကျေစုပြုတတ်သည်နာဟောတိမဖြစ် တရံတခါမှာတဲ့ပရိသန်နေကာလပရိသန်နေကာလမှာတော့သာသနာတတိနဲ့ကျေစုပြုတယ်ဘောဓိကာလမှာတော့မရဘူးအဲ့ဒါမှတ်ထားအဲ့တော့အရှင်များတို့စောက်ထဲမှာရေးရေးတယ်မလို့တဲ့3နဲ့တဲ့အောင်လည်းရေးရအောင်နော်တော့ကျန်နေဆိုရဟောပညာဝါဒဆိုယူတိုင်းမှာသူကအဲ့လိုကောက်မှာတဲ့3နဲ့3တင်းနဲ့တဲ့3နဲ့3တင်းနဲ့အဲ့နာတစ်ချက်ရေးပြီးတော့ဒီဘက်မှာကရိုင်းဘက်မှာညမျိုးညမျိုးကျွန်တော်တို့ပြမယ်ကရိုင်းဘက်မှာနှ
ပြီးတော့ဈေးတစားယုံနဲ့ပရိသတ်နေကမစားယုံမှာအနီးအဲ့ဒါလေးခွဲထားလိုက်အောင်ဒါကရဏီစီယနီးဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့ချက်ခွဲလိုက်အောင်ရပြီလားချက်လက်တွေပြည့်စုံပြီလားချက်လက်အင်္ဂါတွေစစ်ပြီးလို့ရှိရင် မောင်းမယ် တပီတော့လို့တပီတော့ပထန်းသိမ်းတဲ့ခါကျရင်လဲကြက်ကြော်တွေပါလေကတ်မဲ့လူရှိလို့ရှင်လဲစားနိုင်အောင်မနဲ့ပိုင်းသိမ်းပါဖြစ်မှာတယ်နော်ဟာမစားခြင်းလို့လည်းရဲ့အဲ့လူရှင်ကတော့လူတွေကနော်ရရမညံ့တော့မညံ့ပါဘူးပထန်းဘုံကတော့သူကဟုတ်လားမမရလောက်အောင်ကိုသူကြီးတာဘုထန်ဘုံဟုတ်လားကဲငါကျွန်တော်ရေးပြီနော်တက်သုံးနဲ့ကကြည့် ဆိုပြမယ်စန္ဒရောကန္တာအာရူပိနောဟုသောကတ္တပပြင်သုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာအတ္တသောတဘာတဘာသောနာမကန္တာတဘာတဘာသောနာမကန္တာအတ္တသောသုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာအတ္တသောနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာပြည်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏ဌာနတော်စန္ဒရောကန္တာအာရူပိနောဟုသောကတ္တပပြင် သုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာတ္တသောတဘာတဘာသောနာမကန္တာတဘာတဘာသောနာမကန္တာတ္တသောသုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာတ္တသောနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာပြည်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏အိညာမိညာဟုသောတံပရံပပ္ပင်သုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာတဘာတဘာသောနာမကန္တာနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာပစ္စယုပ္ပန်တရားကိုပြတော်မူ၏ကထာထာယင်းဆိုပါအောင်ဆို စန္ဒရောကန္တာအာရူပိနောဟုသောကတ္တပပြင်သုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာတ္တသောတဘာတဘာသောနာမကန္တာတ္တသောတဘာတဘာသောနာမကန္တာတ္တသောသုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာတဘာတဘာသောနာမကန္တာတ္တသောနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာပြည့်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏အိညာမိညာဟုသောသံဗရံပပြင် သုံးပါးသုံးပါးသောနာမကန္တာတဘာတဘာသောနာမကန္တာနပ္ပနပ္ပသောနာမကန္တာပြည့်စုံပန်တရားကိုပြတော်မူ၏ပြည့်စုံပန်တရားကိုပြတော်မူ၏တဲ့အဲ့တော့ဒီမှာကရိုင်းပတ်မှာကဘုန်းကြီးလို့ဆိုချလိုက်မယ်နော်တာဇာတာပြည့်စင်တာဟုသောကရိုင်းပတ်ပြင်တပြိုင်နက်ရတာတော့ဘုန်းကြီးလို့ဆိုပေမဲ့လည်းဆရာဆရာတွေကလွယ်ကူအောင်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါလောက်ထားတာခွဲခြင်းကွက်ကိုပြန်ခွဲပြတာဒါအရာကောက်တိုင်းတပြည့်တော့ခွဲ
ตาซาดาปิเสนะอุโสกระไรบะเพียงตะเพียงเนยราระตะกองโดใช่ป่ะนัญญิน6บานัญโยง5นังงา6ลีหรือรู้ล่ะมะล่ะว่านัญญิอ่ะบ่าวโดบานัญญิอ่ะบ่าวโดบาตระดี6เว้ตบ่บ่ล่ะเนาะ6เลยอ่ะบ่าวโดจีเลญาตันเปาะบ่าได้เนาะจีเลญาตันเออดิ 6 ဒီခုနှစ်ပစ္စည်းရပါတယ်တော့ជីလေညာတံဝိပါကထပြောပါជីလေညာတံဝိပါကတပြိုင်နက်ရတာတကောင်းတော့သာဇာတာအညမညာနေတယာသာဇာတာအညမညာနေတယာဝိပါကသံမယုတ္တာအဋ္ဌိအဝိကရဗမေစီခုနှစ်ပစ္စည်းပြည့်ရမလားသာဇာတာအညမညာနေတယာဝိပါကသံမယုတ္တာအဋ္ဌိအဝိကရဤခုနှစ်ပစ္စည်းတတိရောတွင်ဒီနေ့ဟာပါတယ်တော့ သာဇာတာတတိယဆိုတာတတိဝိသရာပင်ကျေစုပြုအောင်ကိုပြတော်မူ၏ဆိုပါအောင်မြတ်သာဇာတာပြည်စေနာဟုဆိုကရိုင်းပပြင်တပြိုင်နက်ရတာတကောင်းသောသာဇာတာအညမညာနေတယာဝိပါကသမြုဒ္ဒအာဒီအာဝိကရံယောတချို့ကိုယ်တော်လေးတွေရဒီတော့ကိုကျင်းစားပါလေ ကိုကျင်းစားတာတွေများတယ်ဟုတ်လားသာဇာတာပါတယ်တော့သာဇာတာအညမညာပြီးတော့ပါတယ်တော့နေတယာပြီးတော့ဝိပါကဟမ်ဝိပါကပြီးတော့ပါတယ်တော့တံပယုတ်တာပြီးတော့ပါတယ်တော့ဟမ်နတ်တီအေအတ်တီပြီးတော့ပါတယ်တော့အဝိကတတပြီးတော့ဘာပြကျင်တာလဲဆိုတော့ ဒီကောင်ကနန်းနန်းချင်းဆိုလို့ရှိရင်ဒီညတန်ကဝင်ပါပဲအဲ့တော့ရှေးဝိဘက်နောက်ဝိဘက်စေတသိက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်ဝင်မယ်ဒါပဲเนาะသာဇာတာအညမညာနေတဲ့ကြီးလေးရတော့သာဇာတာနေတရားသာဇာတာနေတရားအတရားဝိကရာကြီးလေးရတော့ဝင်မယ်အဲ့တော့နန်းနန်းချင်းဆိုညတန်ဝင်မယ်ဘယ်နှလေးဝင်လဲ အဲ့တော့သူ့ရဲ့ဝင်20လေးပြည်စီဒါလေးအလေးချက်များပါနော်အလေးချက်များပထန်းအဆိုနဲနေတာတော့ရင်ဒင်းတောင်းနေမရဘူးအဆိုနဲတဲ့လူကလည်းပဲမရဘူးဒါပေမဲ့ဟိုအဲ့ဒီဟိုမန္တလေးတော့မန္တလေးမှာတော့အဲ့ဘုန်းကြီးတစ်ပါးကဩတဲ့ဘုန်းကြီးစာချတော်ပြောဘူးတဲ့ဆရာတော်ကအဲ့ဆရာတော်တစ်ပါးဆိုလို့ရှိရင်သူကဟိုပထန်းဆရာတော်ဆရာတော်ဦးစီးရဘုဒ္ဓီညီမကြီးပထန်းနေချနေလို့ရှိရင်ဟာပရိသတ်တွေကဟိုပြ
tua de chuk ai siya ro ga di patan sawa cha bi lo shi yin tua me phaw da wo tu pain sain thamya pc di akon lo a ro grain ni chanong ni ba ri ya sa bo le tu ya de ha de boun le ji de de no eh ai lo di lo le aku ja ro a lo go apin man khan mo hou daw shi daw pc lat la ba sha ba daw eh siya ro yi de ba so lo shi yin ne เสียรอยนี่ตะบ้าสุโลษิยเนี่ยไอ้อ่ะอเมยนั้นลานาดาอ่ะไอ้พ่อเนี่ยแหละตัวเราซะตั้วตะตะคายเราไม่คิดเลยเสียรอเสียรอตัวตะดั่วแหละไม่แน่จี้บีล่ะเราไม่ได้เสียรอดีปะทันยะไม้ปะทันนี่ไล่ตาเป็นเนจี้ลงสิบีเอ๊ะอัจฉิงยีไม่เยด้วยไหนลงบ่โอ้เด้ฮอดล่ะฉะไดลาไล่นี่ล่ะเว้ยตัวอ่ะโหอะคุก้องกุเลลูลูล่ะหมี่เสียอองลิลูลูล่ะไม่ดีหรออ่ะป่าเลยลูรอเปล่าดาเว้ย เออไอ้นี่เนี่ยตัวลานาเนี่ยปะทันนาเลยบ่นี่เตียนาเลยโหปะทันนาเลยยะไม้นาเลยบ่นี่เอ้ไอ้หลูเว้ยไอ้หลูไอ้หลูเว้ยโหนาตะเด็ดหุล่ะเออตัวดีก็รอไอ้หลูปะทันเลยนากุตุเลยยะวันเลยว่าสาวาเลยทิ้งโหลชินบ่าได้รอเออแม้พ่อเออแม้พ่อเลยตัวไอ้หลูเด้ตัวไอ้หลูชื่อร้องอ่ะรอหุเด้เนาะเออไอ้หลูชื่อร้องอ่ะรอไอ้หลูจิญูเสียก้องน่ะบ่เนาะกูก็รอไอ้หลูบ่ฮู้ดอกเนาะสาวาตะบี้โหลสาวมวยอ่องมีส่วนเนี่ยดีสา
ဟဲ့နောက်ပြီးတော့ကြတော့ဗောဒေတန္တရဘုသူရတော့ဘာတန္တရတော့ဟုတ်လားအင်္ဂလိပ်တို့ပါတယ်တော့တရုတ်တို့ပြီးတော့ပါတယ်တော့ဂျပန်တို့ဟုတ်လားကိုရီးယားတို့ဟိုနောက်ပိုင်းဒီလိုလေးဖြစ်လာတော့မဟုတ်လားအဲ့တော့သူကိုသွားကြတဲ့နိုင်ငံအဲ့တချို့ကြတော့လဲစာချဖုန်ကြီးပြန်လောက်တာဗောလေအဲ့အဲ့လိုဘယ်ရက်ဆက်ပြီးတော့ထောက်ပါဟမ်ဟမ်
အဲ့တော့ငါ့ရှင်တို့အဲ့ဒီက6ပစ္စည်းဆိုတာရှင်များတို့သိပြီနော်အဲ့တော့ယထာရက6ပါးကလို့မှတ်ယထာရက6ပါးကအဲ့တော့တပြိုင်နက်ကငါ့ရှင်တို့အဲ့ဒါ6ပစ္စည်းပဲအဲ့တော့ယထာရက6ပါးကအဲ့တော့တပြိုင်နက်က6ပစ္စည်းဆိုတာကိုလည်းသိကျင်လို့ရှင်အဲ့ဒါသုဒ္ဓတေချာကိုယွတ်ကြည့်လို့ရှင်ရှင်များတို့အဲ့ဒါပြီးပြီးပြီးပြန်တယ်အိညာမညာမှာလည်းပဲအချင်းချင်းအတတ်တော်လုံးစုံသောဗုဒ္ဓပရိသတ်တွေ
ตัวเนี่ยเนี่ยอดุรกว่าบาวนั่นเนี่ยดับใหญ่เนี่ยวิบากากะรอชีวิบะนาวุบะဖြစ်มาเนาะ အချင်းချင်းအားတတ်သောအလုံးစုံသောဘုဒ္ဓပရိသေနေနာမကဏ္ဍ၄ပါးဖြင့်တော့အရှင်မတို့တကယ်တော့ဟိုကိုကအမှတ်ဒီဟိုဒင်းပြကြက်ပြရခြင်းတော့အရာကောက်ကစာအုပ်ကြီးရဟိုအဲ့ဒါခေါင်းပေါ်ရွက်ထားမှာသဘောရှိနော်သူတရားကောက်ပေါ်ကောင်းနေရဟိုခုနတပြည့်တော့ကောက်တာဒီဝိသေသနာ၄ပါးလားဆိုရင်မပါဘူးအချင်းချင်းအားတတ်သောအလုံးစုံသောဘုဒ္ဓပရိသေနေနာမကဏ္ဍ၄ပါးဖြင့် ဝိဘေဘောဓိပတိသနိနာမကဏ္ဍ၄ပါးဖြင့်ဗာလိပို့လာတာတော့ဝိဘေဒီစကလုံးလေးပို့လာတာဟိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဗာပစ္စည်းပို့ဝိဘာကပို့ဗနပစ္စည်းခொနပစ္စည်းအဲ့တော့၆ပစ္စည်းကတပြိုင်တည်းထဲလက်နောက်မှတိုးလာတဲ့ဝိဘာကကယထာရာအဲ့တော့၆နဲ့ခွန်တာသဘောပေါက်တယ်မဟုတ်လားဒါမဲ့တော့အရှင်မယားတို့အနေနဲ့ဆိုယိုးရှိနေမှာဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘုန်းကြီးတဲမှာပါတဲ့တိုင်းပဲတပြိုင်တည်းယ
me. Sadaro ma budau do gada babien. Tomba tomba do ma bo ada do. Dabarwa do ma bo. Dabarwa do ma bo ada do. Tomba tomba do ma bo. Naba naba do ma bo ada do. Naba naba do ma bo. Biziriya go biaro mui. Inya minya udo damra babien. Tomba tomba do ma bo. Dabarwa do ma bo. Naba naba do ma bo. Biziyo bandiya go biaro mui. Tahazada bizina udo karain babien. Dabya ina dagang do. Barero. Chile. Inya minya. Inya minya ini barang mana? Tahazada inya minya neidaya adi awi gada inga bizia dadiro re yabi so sadaro ma buda udo gada babien domba domba do ma bo ada do dvarva do ma bo dvarva do ma bo ada do domba domba do ma bo naba naba do ma bo ada do naba naba do ma bo biziriya go biaro mui inya minya udo damram babien domba domba do ma bo dvarva do ma bo naba naba do ma bo biziyo bandiya go biaro mui tahazada bizina udo karain babien dabya ina dagang do tahazada inya minya neidaya adi awi gada inga biziya dadiro re Tazada dadi uzuado dadi wide davien jesu biango biaro mui jesu biango barero biaro mui erari mata now ogande gane nama rubang udo gada babien pienzo gara bridane nama ganda haria wotu pisiriago biaro mui daga luesura no poni de yira de na yago wale adeng sura babe yago gari me barero yago rom biaro ပြင်သောဂရပရိသန်နေနာမကန္တာရယဝုအသေးသေးပြင်သောဂရပရိသန်နေပြင်သောဂရပရိသန်နေဘန္နရတ္တစေရသိမြင်္ဇဒိန်တာနာမကန္တာဟရယဝုထုပြည်စီရယကိုပြတော်မူ၏ဆိုရုံးနှစ်ခုရှိတယ်လို့လမ်းမှတ်ထားတယ်သဘောပေါ်တယ်နော်အတူရှိရှိတယ်အတူဆိုရှိတယ်အရှိဆိုရှိတယ်အတူဆိုမလို့ဆိုမလဲပြင်သောဂရပရိသန်နေနာမကန္တာဟရယဝုထုပြည်စီရယကိုပြတော်မူ၏ရှိဆို ပြင်သောဂရပရိသန်နေဘန္နရတ္တစေရသိပြင်္ဇဒိန်တာနာမကန္တာဟရယဝုတုပြည်စီရယကိုပြတော်မူ၏နောက်ကလည်းအညမညာလည်းပြည်စီယုတ်ဗန္တရားကိုပြတော်မူ၏ဆိုရမယ်နော်အဲ့တော့တပြိုင်နဲ့ဗါတယ်တော့ယထာရဟာတပြိုင်နဲ့ဗါတော့တပြိုင်နဲ့ယထာရဟာတပြိုင်နဲ့ယထာရဟာမှလည်းပဲအဲ့တော့အဘောအတိုင်းပဲနော်ပဲတိုင်းမဲ့တော့ဟောအဘောအတိုင်းမဲ့ဆိုတော့ဂဏန်တူတယ်ဝိဘက်ကမတူဒီမှာတော့ကတော့နန္နံကြီးမလို့ညတ
တယ်နော်
Nane yau zura bala do. Nane yau zura ho wai biyau da wai ma mala. Pa wai ma do. Wai biyau da abiengo. Achenya da do abiengo gara bri dahi nama kana hari ya wotu sura da biroro do ra dan chati inyami nyama le bahare. No. Abo ga nya da di aja do nya wai. Pare do. Abo a bahare do. Eh madi indu ra le abo ma du ra gara du ra do jani ba bahamnya madi biyana ma biyara du ra nya da. Au ga jaro nya wai. Pare do. Abwa nyadan auga nyawe wibaga ga jaro era wen deche ma wen deche twa ba la wibaga ga wen deche ma wen deche era wibaga ga twa decha ne wen lo Tua haraya wotu ada de cheng me tua wena wibaga benali be cheng me wena wibaga ga cheng nya da do lo do biso gara bri dai nama kana haraya wotu do ra de cha ma ai na phe ma ba u tua de cha na ba de haraya wotu ada do biso gara bri dai nama kana be tua ba la ma ba la do ra de cha na ma tin u ye de so haraya wotu ada do biso gara bri dai nama kana ne u mya lo ne de cha mien au ji la สามเณรสามเณรจิตรอดเดชสามเณรจิสามเณรขอมาจิเนาะตะเฉ็ดจิเนาะตะเฉ็ดจิเนาะตะเฉ็ดก็เลิบาเวเมียนๆไม่จิบาเนี่ยดอจันนี่ยถาระเบเนี่ยเบเนี่ยเพชรโลยถาระเพชรเนี่ยเมียนไม่ติเพชรเนี่ยเอามาสามเณรขอมาด้วยล่ะบาเลยเหรอหริยาวุฑุวาตัตโตปิญโสกะระปริตันนี่นามะขันธาเมียนเนาะตัวดีตะชั้นนี้ดิဝင်น่ะดิมาดิเมหริยาวุฑุวาตัตโตปิญโสกะระปริตันนี่นามะขันธาอะไรจําไม่รู้ตัววิบากะกะนอกมาဝင်น่ะนอกมาဝင်น่ะยถาระจันน่ะก่อน
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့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 ဒီ
Tepiyane yarara dagong do dahazada inya minya neideya wibaga webeyoda adi awigada. Nadang yira bira. Webeyoda. Kajiji abi. Yai mala wibaga ro bare ro jan ne 6 pisi ya ke so ja un so ogan ne ga ne nama rupan do gada ba pyin pyin so gara paridan ne pyin so gara paridan ne nama ganda hariya wodu pisidiya go pya ro mu yi inya minya u do tambaran ba pyin pyin so gara paridan ne nama ganda hariya wodu pisiyo bandaya go pya ro mu yi Tazada bisina udo garaim babien, dabi aina yarara dagondo, tazada inya minya neidiya wibaga webioda adi awigada, ikona bisia dadi roruen, tazada dadi uzuado, dadi wide dabien, cedu biwango biaro mui aboa, nyadan auga, nyawe, erali mata, ero yaga oji le, dimaji, dabi aina chau bisi. Hariya wudhu ada do bisa gara beri dari nama karena pion wibaga teh ibarat lo kono biasi era dasa ada bisa na udah gara ini babi ho ama bi lojene sih mjali dijaro ayah kau deh udah jadi ba tapi yang ini ada kau do dasa ada inya minya nai daya wibaya udah hari awi gara ini cow bisa ada di luar doa Hariya wudhu ada do deniga hariya wudhu ada do bisa gara beri dari nama karena pion cow deh kono teh Chao de wibaga de ro, kone bia zi miene no, miene zi, noru kudo ame. Seida zi de diga dama udo gada babi, pienzo gara bonai bia doaga, aruba uba legu, dwi miza wenye de ze, yan aru izu di jendo,
ကိုနဇက်၅ခုစေတသိက်တွေပညာတာနာမကန္တာပစ္စည်းတရားကိုပြတော်မူ၏စေတသမုဒ္ဒနာနံရူပနံဥဒ္ဒံပရံပဖြင့်စေတဇာယောပစ္စယုတ်ပံတရားကိုပြတော်မူ၏တဏိကစေတဇာယောပတိတဏိကမဇာယောပစ္စယုတ်ပံတရားကိုပြတော်မူ၏နားထောင်ဒီနားလေးမှာလေဒီအဆုံးသတ်နားလေးမှာကြတော့လေအရာကောက်ထဲမှာတော့မပါဘူးဘုန်းကြီးစာအုပ်ထဲမှာသွားကောင်းနေတာဘာကောင်းနေရလဲဆို ပဝတိနာမခန္ဓာဘာလဲတော့ဘာလဲတော့ပဝတိနာမခန္ဓာပစ္စည်းတရားကိုပြတော်မူ၏ဘုန်းကြီးစာအုပ်ပြမယ်ပြမယ်ကောင်းလိုက်တာဘုန်းကြီးစာသဘောတည်းကြတယ်စာမျက်နှာစာမျက်နှာတဲ့စာမျက်နှာအဟောအမှားငါရှင်တို့ရေးစာမျက်နှာ59ကိုမှာ59ကိုကြည့်စံတွေ့လားစာမျက်နှာ59ကိုအောက်အောက်ကနေရင်ဒုတိယဘက်တွေ့လားတွေ့လားအဲ့ဒါလေးချက်ထားပဝတိပတိဟာဘုန်းကြီးပတိတန်နေပါပါနေပါလား ခုနကကြည့်တော့ဘဝတိပဲတွေ့ပါတယ်အခုကပရိသတ်တွေဘယ်လိုရောက်လားငါကျွန်တော်တွေ့လားဘာပါနာတော့ဟမ်ဘာပါနာတော့အေးဘဝတိပရိသတ်တွေနာမခန္ဓာ၄ပါးမှာလားဟေးရှေးရတယ်အဲဒီတော့ကြည့်တာဒီတော့ပထမနေ့လေကြည့်တော့နော်ဟာဘဝတိနာမခန္ဓာ၄ပါးဘုန်းကြီးကအထကရနဲ့ညီပါလားလို့ထင်တာအခုတရားကြည့်မှာပါပဲလဲဆိုရင် အခုတရားကြီးမှာညီတယ်လို့ပြင်ဟုတ်လားသူကဒီမှာအထာကရာဘတ်ကိုကြည့်လိုက်ဒီမှာအထာကရာဘတ်ဆာမျက်နာ3 6 3 6 5မှာစိတ္တစေတသိက်ကဒီပိုတိယံစတ်တာတော်ခန္ဓာဆိုပြီးတော့လောက်ထားတာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုကြည့်လို့ရှိရင်ဒီဘက်ကိုစိတ္တစာယုတ်ပဲယူဒီဘက်ကိုကြတော့လည်းပဲပိုတိနာမခန္ဓာ4ပါးပဲယူကမ္မစာယုတ်သွားယူလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါအရှင်များတို့အညံ့မညာဝင်လာပါဒီမှာလေအရှင်များတို့ဒီမှာကြည့်
ကြည်လေးဝေပြုတ်တာပဲသူကနန်းနဲ့ယုတ်ကြီးမော်လားနန်းနဲ့ယုတ်မော်လားဒီဘက်ကနန်းလေးဒီဘက်ကစေတသာဒီဘက်ကယုတ်တရားလေနန်းယုတ်ဆိုတော့ကြည်လေးဝေပြုတ်တာကြည်လေးဝေပြုတ်တာဆိုတော့ဘယ်နှပစ္စည်းလဲငါးပစ္စည်းဒီဝန်တော်ကလေဒီဘက်ကဝိဘနာမခန္ဓာခိုက်တံကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့ဝိဘာကဝင်တာသဘောပေါက်လားပေါက်တယ်နော်အဲ့တော့ဘာလဲတော့ငါးချောင်းကြည်လေးနဲ့ဝေပြုတ်တာဒီကဝိဘာကဝင် အရှင်များတို့အရှင်များတို့ထုတ်ကနာဒါပေမဲ့ဘုန်းကြီးတို့ကပေါင်းပြီးတော့ဆိုထားတယ်ဒီနေ့ကမှာပါဠိဖြစ်နေလဲဆိုတော့စိတ်တစားယုတ်ပဲယူတာဘာလို့ကောင်းတယ်လဲလို့မေးပဋိသန္ဓေကမစားယုတ်သွားယူရင်ကြည့်ထားပဋိသန္ဓေကမစားယုတ်သွားယူရင်ဒီပဋိသန္ဓေကမစားယုတ်ဆိုတဲ့စည်းရင်းနဲ့မေးတပည့်တို့ဘာပါလာနေလဲသူကဘာပါလာနေလဲလို့ဆိုဟာရယဝတ္ထုပါလာနိုင်တယ်ဘာပါလာနေလဲနော်အဲ့တော့ဟာရယဝတ္ထုပ
ဒီလိုဆိုခဲ့တယ်မဟုတ်လားပရိသန်တွေခါလဲဆိုရင်ဟိုပညာဝါရကိုပြန်အာရုံပြုလိုက်အချင်းချင်းအားလကောင်းအချင်းချင်းနာမကန္တာစိတ်တစားယောပရိသန်တွေကမစားယောအားလကောင်းတတ်တော်ဝိပဿိစတ္တိန်တံဂရိယာစိတ်ဝိတာစတ္တေအထဒိန်တာဒီလိုဆိုခဲ့တယ်မဟုတ်လားပရိသန်တွေခါလဲဆိုရင်အချင်းချင်းအားလကောင်းအချင်းချင်းနာမကန္တာကတ္တဒါယောအားလကောင်းတတ်တော်ပရိသန်တွေစေဂုဏဝိတာအဲ့တော့စတ္တေအထဒိန်တာဒီလိုဆိုခဲ့တယ်လ
di ma bisi ada dia dua ma. Di ma jumlah lu sih, beri dani kamu zayu jumlah lu sih. Di dema hari awal tu bar. Di dema jaro de biro de beri dani di hari bar, no? Ho boma jubida molo majura la soyen do demi ubole. Jubida molo majua udah. Karena teh mesu no, teh jis lu sih no, yu yu ama. Majubu lu sih ini bisi ada di thora ka ho naga. Webi yudan ya bisi ada di dua tu dua lima. Webi bisi ada di ama dua. Tu lah sih. Aku apalau anak aku apalau jual ada macam ni, anak aku apalau jual. Cawan, macam biasa dia awal lagi, biasa dia awal jilo, apalau tu? Kau nazar ngamola, se yau dia ada biasa ni ni, se kau nazar ngamane, se dia ngazen ni no, di mana biasa orang dia apa lelo, se dia dah beri dah ni kau mazai no, biasa dari anak aku apalau jual ada, caw, ada jual, ho, point, wah biasa ni dia point sahaja, ho, webi yau dah sahaja, webi yau dah sahaja nak kau nazar ngamah sahaja. คนละสังฆาเมียนจีคนละสังฆาด้วยล่ะอ้าวซ้อมอ้าวซ้อมมาอ้าวซ้อมมาเสียกว่าอ้าวซ้อมเสียกว่าตรงจอมมาอ้าวกันนี่ตรงจอมเมียมาจีละด้วยล่ะด้วยละด้วยละด้วยละสามเมียนคนละสังฆาเลยเว็บเดียวดับยี่สิบเลยด้วยละอ้าวกันนี่เสียกว่าจีตรงจอมเมียออกมาเลยด้วยละเปลี่ยนซาเลดเสียยาสูจีคนละสังฆางาเซนเนี่ยด้วยละเนาะเสียดับรีดันนี่กำมาซาด้วยละเอ้าบิดเสียดับรีดันนี่กำมาซาด้วยละ
เออไอ้ห่ากะนี่ไอ้หุ่ดเนี่ยไอ้เวบิยุตตะมาတော့အဲ့တော့ပฏิသန်ဒီရောပဝတ္တိရောရည်ရွယ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခုနှစ်ပစ္စည်းအတ္တတိသဘောပေါက်လားဒီမှာကျတော့ဘာပဲရည်ရွယ်တယ်လဲပဝတ္တိပဲရည်ရွယ်တာပဝတ္တိပဲရည်ရွယ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီစိတ်တွေစိတ်တိတ်တွေဟာပဝတ္တိအခါမှာဆိုလို့ရှင်ဘာဟုပဲဟိုဒါသဒ္ဒတတိနဲ့ဂျေဇုပြုတယ်လို့ဆိုရင်ဘယ်စိတ်ကို
ဒီလိုတော့ဒါဇာတာယုတ်ကဘာနှမျိုးပဲရှိတာတော့ဘာနဲ့ပါနဲ့တော့ပဋိသန္ဓေကမှာဆိုလို့ရှိရင်ပဋိသန္ဓေကမစားယုတ်ရှိမယ်ဘောဓိကမှာဆိုလို့ရှိရင်စိတ်တစားယုတ်ပဲရှိမယ်အဲ့ဒီပဋိသန္ဓေအခိုက်အတန့်တာတွားယူလိုက်လို့ရှိရင်အိညာမညာဝင်ကိုဝင်နေပစ္စယတ္တတိကအကယ်၍ဒီမှာတပည့်တော်အလိုပြောချင်တာကပဋိသန္ဓေကမစားယုတ်ယူရင်လည်းပစ္စယတ္တတိကိုတော့ခုနှစ်ပစ္စည်းထုတ်နော်အကယ်၍ပ
ကျွန်တော်နည်းနည်းအမိအပေါ့မတည့်ဘူးဖြစ်နေเนาะ။မောင်ကြီးမကြိုက်ဘူးပေါ့လေ။ဟိုဆရာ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 ဟိုဆရာတော်တော်ဘာပြောသလိုကိုရင်ဦးစင်းလေးဆရာဟိုဆရာမလို့အောင်ဆရာဟိုဘာလဲတော့ဆရာမလို့အောင်ဆရာဆရာဆရာမလို့အောင်။ငါကျွန်တော်သဘောပေါက်လား။အဲ့တော့အထာကရာတိုင်းကောက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ကြည့်တာ။အထာဆရာဆရာတိုင်းကောက်မယ်ဆရာအထာကရာတိုင်းကောက်မယ်ကြည့်တာ။ စန္ဒာရောကန္တာစေတသိရတိကဓမ္မဟုသောကတ္တပပြင်ပြင်သောကရဘုံ၌ပြသောအခါအာရူပဥပ္ပလေးကိုတွင်စဝိညာဉ်တစေယန္တာရူဣစုတိကျင့်သောစေကုဏ္ဏ၅ကိုစေတသိက်တွင်ပညာတာဘောဝတိနာမကန္တာ၄ပါးပြည့်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏ဘာတိုင်းကောက်တာတော့ထာဂရဏတိုင်းနော်ဘောဝတိအဘောဝတိနာမကန္တာ၄ပါးပြည့်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏စေတသမုဒ္ဒနာနံရူပနံဟုသောသမ္မရံပပြင်စေတဇယောပစ္စယုပ္ပန်တရားကိုပြတော်မူ၏ကဲဆိုသမအောင
အိညာမညာဟာအိညာမညာဟာပရိဒဏီအခါမှာဝင်နေတာဆိုလို့ဘယ်နာသွားနေအချင်းချင်းအတတ်တော့ပြင်စောကရာပရိဒဏီနာမကန္တာဟရယဝတ္ထုမဟုတ်လားဒီပါဠိတော်ဂွင်နေတဲ့ကြည့်လို့ချင်းဟရယဝတ္ထုအတတ်တော့ပြင်စောကရာပရိဒဏီနာမကန္တာအခိုက်တံမဲ့ဝင်နေတာဟရယဝတ္ထုအတတ်တော့ပြင်စောကရာပရိဒဏီနာမကန္တာမယလို့မရှိလို့အဲ့တော့မရှိဘူးမရှိတဲ့ဟာမရှိလို့အဲ့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီနေရာမှာအိညာမညာပြုတ
เสียซ่าฉันน่ะบ่ซ่าฉันน่ะยาซ่ามันเมียนมาซุโลมันเมียนมาซุโลตอบ่ล่ะเมียนล่ะอาจารย์โตตัดตาอยู่เนี่ยสออายอปิ้วไม่อยากอูเอ้อโตตัดเนี่ยยามอายอปิ้วอ่ะโตตัดเนี่ยไม่อยากอูสอเออแกดีนี่แหละตะยะกะปิ้วทอดยามพี่พี่เนี่ยแม่หอล่ะเออบีบีบ่ฮอดอ๋อญาติลงเนี่ยแหละเมียนเนี่ยชื่อตัวอ๋อเออถ้ากันตะบี้รุอถากระนี้เปลี่ยนสุบ่แม่สิทธิ์ดาเสด็จติกาธรรมอุดอกัตตปะเพียง ပြင်းသောကရာဘုံ၌ပြင်းသောကအရူပဥပ္ပလေးကိုတွင်မစဝိညာဉ်တစေယန္တာရိစုရိကျင်သောစေကုဏ္ဏဇံကကိုစေတသိက်တွင်ပညာတာပြည့်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏အဘောဓိနာမခန္ဓာ၄ပါးဘယ်လိုလဲဆိုမလဲဘောဓိနာမခန္ဓာ၄ပါးပြည့်စည်တရားကိုပြတော်မူ၏စေတသမုဒ္ဒနာနံရူပနံဥဒ္ဒတံပရပ္ပပြင်စေတဇယောပြည့်စုံပန်တရားကိုပြတော်မူ၏သံဇန္တာပြည့်စင်နာဥဒ္ဒဂရိုင်းပပ္ပပြင်
ဒဗျိုင်နေရာရာဒါကောင်းသောသာဇာတနိုင်တရားဝိပါကဝိမယုတ်တာအတ္တိအဝိကတာအီ၆ပစ္စည်းတတိရောတွင်သာဇာတတိဟုဆိုသောတတိဝိသေတာဖြင့်ကျေစုပြုအံကိုပြတော်မူ၏ဆိုစိတ်ဓာတ်စေတသိက္ခာဓမ္မဟုသောကတ္တပဗျင်ကတ္တပဗျင် ပြေသောကရဘုံ၌ပြသောအခါအရူပဝဘလေးကိုတွင်ပင်စဝိညာဉ်တစေယန္တာရိစုရိကျင့်သောစိတ်ကုဏ္ဏဇံငါးကိုစေတသိက်တွင်ပင်ရသာဘဝတိနာမကန္နာလေးပါပစ္စည်းတရားကိုပြတော်မူ၏စေတသမုဒ္ဒနာနာရူပနာဟုသောသမ္ပရပဗျင်စေတဇာယောပြေစုံပန္တရားကိုပြတော်မူ၏သာဇာတပစ္စည်းနာဟုသောကရိုင်းပဗျင်တပြိုင်နက်ရာရဒကောင်းသောသာဇာတနိတယဝိပါကဝေမြုတ်တာအတ္တိအဝိကတ ဉာဏ်မြညာဝင်တယ်လို့အဲ့ဒါမှတ်ထားဆရာတွေလို့ဆိုလို့ရှင်6ခုနှစ်ပစ္စည်းတတိထောက်မှာဗျာပစ္စည်းတရားတတိထောက်မှာလဲခုနှစ်ပစ္စည်းတတိဘသူနဲ့သွားတူမလဲလို့မေးလို့ရှင်ဟိုးဘောဟာနဲ့သွားတူမှာတဲ့နော်အဲ့ဒါဒီကောင်နဲ့တူမယ်သွားပါတယ်နော်အဲ့ဒီဒီအောက်ကဟာနဲ့တူမယ်ဒီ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 6ခုနဲ့တူမယ်ကဲဆိုအဲ့တော့6ခုနဲ့တူတယ်ဆိုပြီးတော့လေအဲ့ခုနှစ်ပစ္စည်းတတိထု
ตะนิรุรวินตาสันตะตะนิอุสวะตอตะนิวิเตตาภิญเจตุปิยังโกปะรอมุยติ5 6โกမဟုတ်ဘူးစိတ်တစားယောပရိသန်နေကမစားယောအတ္တသောအရူပဝဘ၄ခုတွင်စဝိညာဉ်တစေယန္တာရိစုတိကျင်သောပင်စောကာရပုတိပရိသန်နေနာမခန္ဓာ၄ပါးဘုန်းကြီးစာဝဲလေဒီတိုင်းကြည့်ရတာတွေ့ရနော်
Ero bino gara bodi bri dani nama kana liba pian zubiro barero chile webi udane bini bisi gara ngabi si noruku saina zayo bri dani gama zayo wada do aruba uba legu dwi miza wenya dase barero yana rui zudi jendo bino gara dwi doro kuna zura bino gara bona pia do akalo akari dwara yana aya gawa beluri nin dada bino gara bona อคาตะแลปยัตนาတော့မတက်ပါဘူးเนาะတက်သလားဟိုမှာမတက်ပါဘူးတက်ရှင်နေရလားအကတက်ရှင်နေတက်ဟာဟုတ်လားပြင်သောကာရဘုံနဲ့ပြင်သောကာရဘုံနဲ့အတူတူပါလားဒါတပည့်တော်ကဆိုယူကအခါနဲ့ကကျိုးခဲ့တာမဟုတ်လားအဲ့တော့အရာကောက်ကလည်းပဲအဲ့ဒီထုံးနီးလကောက်ပါပဲဟုတ်လားအဲ့အဲ့လိုမှတ်ထားအဲ့တော့စေတသာယောပရိသန်နေကမစားယောဒတ်တော်အရူဝဥပလေးကိုတွင်မစားဝိညာဉ်တဆေယန္တာတွင်သုတိကျင်သောပြင်သောကာရဝိဘဘဝတိပရ
ပြောတာဟုတ်လားဒါပေမဲ့တော့နားလဲတဲ့လူကတစ်ခေါက်လောက်ဖတ်လိုက်လို့ရှင်နားလဲတယ်နားလဲတဲ့လူကတစ်ခေါက်လောက်ဖတ်လိုက်ရင်သူကဘာတို့လဲဆိုတော့ဝိပါကထည့်ပြီးတော့ဘယ်နှပစ္စည်းတော့6ပစ္စည်း6ပစ္စည်းเนาะအဲ့တော့ဘာလေးကြံနေတယ်လို့မင်းလို့ရှင်ရင်ပဋိသင်္ဍေကမ္မဇာယုတ်ထဲမှာပါတယ်ဟရိယဝတ္ထုအတ္တတော့ပင်စောကာရပဋိသင်္ဍေနမက္ခန္ဓာအခိုက်အတန့်လေးကြံတယ်သွားပါလားပြည်စရာတတ
aku biaro mui arubina damana udah damran babi pienso gara beri dandi nama ganda bisyo bandi aku biaro mui ada di lekwa usud apa sih no? Cau bisiga barel soalnya hari aku tuan nih biro barel lo yaudaya gane nandaya aku jitu biro horo malah yaudaya nih nandaya aku jitu biro le dua le bahwa mula soalnya nyawa ibe dua le bahwa no? Eh aku gane jira doja nih mio doja nih maya apa sih nih mah bahji ramu no? Nyawa cau gak bah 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 miam di apa sih nih mau mah barel lo nyawa yebi lah so yebi so เนี่ยๆๆเนี่ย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 เน
lo. Poin sah udah jalan, ha? Wajar aja jalan di mata. Nono kata poin ini lucu, poin show jalan, no? Wajar. Kaiso, taza da bisa na udah kerain babi, tapi ini da gong do taza da inya minya nih dia, webi udah dia wigada. Icha bisa ada di luar, taza da dari uzwa do dari udah da bi, jadi biangku biaro mui. ตุสุโซโยกะเอลุบ่ฮู้ตัวตุสีดากะตัวตุสุโยกะโอ้ปิเสยตัตติแท้ชอบปิสีเว่ตัวบ่ล่ะอะยากอกสุโยเรมาอะไรบ่ล่ะมาบ่ฮู้ตัวบ่รู้สุโรเกนซีกาลีดาซาดาปิเสนะอุโซกะไรบะเพียงปะดิตันติอะคานายดาซาดาตัตติเพียงเจซุปิยังโกปะรอมุยปิเสยตัตติโยบ่ท่อดอง เนาะ เกณฑ์สีกาลีนาดาซาดาปิเสนะอุโดกะไรบะเพียงโพธิกาลานายดาซาดาตริเพียงเจซุบ่ปิยังโกปะรอมุยตัวดีนอกมากะดาซาดาปิเสนะอุโดกะไรบะเพียงสุดาบ่ล่ะบ่ล่ะมาบ่ฮู้บ่าราดีหายกี้บ่าราเลยเกณฑ์สีกาลีดาซาดาปิเสนะเกณฑ์สีกาลีนาดาซาดาปิเสนะรีโลบ่าราบ่ล่ะถ้ายังบ่รู้ไอ้ล่ะแล้วเว้ยอะยากอกเสียรอรีอ่ะตะบี้รู้ฉันทาแก่ล่ะเพล่าเด้ฉันทาแก่ล่ะเพล่าเด้อิญะมะยะรองยอกนี่เกซุอ๋อ เกณฑ์สีกาลีดาซาดาปิเสนะอุโดกะไรบะเพียงปริตันติกาลานายดาซาดาตัตติเพียงเจซุปิวังโกปะรอมุยเกณฑ์สีกาลีนาดาซาดาปิเสนะอุโดกะไรบะเพียงโพธิกาลานายดาซาดาตัตติเพียงเจซุบ่ปิวังโกปะรอมุยเป็นปิเสนะเจซุปิวังเป็นปิเสนะเจซุบ่ปิวังแล้วซะ6ปิเสยตัตตินะเจซุปิวัง6ปิเสยตัตตินะเจซุบ่ปิวังซะรากโกปริตัตติมัดพี่รอโดจองซูซาเมนะนายะดอลลอนเนมิกะติขัญญา